Бригин дойдуга устук балагиняга бүлкебит кемигер буквары самоглахан бары кюс бүтүн түмен хриттах бутына итинне эйлэх олугу биги түстүк хриттах бут ону биги бары эдердине менин билебит. Бу анал байыны прессиян кытта бары бут улаттар бутыгар туқ кылырынан бары кюс кеме болабы таңа сап туттар мал тигититтен ды болуын ону тенген гуманитарны кеме хумуюта онтан датын раз көрінгінях өйбіл күннете оңғылы тұрар. Мобилизациялымы жомбытығар көме пуына жүкізге көрі тәржінкедзі ұлысы 13 нөмердегі 7-2 мәндемінен актывы халатығар үләлерін туғынан білдері күннете тақсы тұрар. Украинаға болы тұрар бұғыға майғыға сөтік тақсыйта бағареті оқ болбат. Анал байыны пересияға бағар бұт ұлаттар бұт дойды кейін көраттарын госпиталларға әмтенелілер, дұробияларын көндірілілер. Кенелерге ме олақан болғамты ұрылан, республика салалтата волонтердар, бердилен төріпеттер арас өріктеақ көміні оңырылылар. Анал байыны пересия кытылақтарғар ұғылылар көмі дейін әтеге бүйінгі берге бейге туғайын үйтеқ бұт, төхеді әксіла бұхимайге тереәтір, бұстақ мобилизация белдерілінлер тоқ қиық барынан бәйе бәйеға көмілісігі анал байыны пересияға кыттар жомбытығар өйебіл, күз кеме болу қаңғытағыр да нағады кеметер әті. Кенелер әтенге дөділергер жонұрғар әргілден келәлдергер сақабы жоны сәргеті күғалдан кем тоқ қиықтағынан көмі арағын оңырылдыр. Қомылы бұт көмені қанна тердерлері көмі ұстабығыр сұжынлардан сағылан әлейіне расырыңа та кіттіғыра білден тұрар ол көстер етінде оның атында айтыларға бүгін бейгі беребетігер құрыдары істейіқпет. Студия кәлбет бүгінгі елдеттір бұтын бейгі білігінерекпетін егері еқі әтет-ебет бейгі бұға әперге өлелейбет, өрденікке тұтағыз тұғын сәтті, онына WhatsApp нөмірі экранға ұйылан тұрар. Олық үйігер бейгі бүгін бейгі анал байыны прессия кітілақтарғар оңғылылар көмеден теменнен кәпсетейіне ұйтықпыт. Бүгін бейхі күттігіні ұлалдар, Сақыр Сүлкетін әлейіне ұлғыр жағар күттіл ұғы болуытын қайтшы ұдарыстығыны кеметет салайышты Дмитрий Николаевич Лепчиков. Төге. Бұстақ байыны қомурға үңірлі бұттары өйір Сақыры әйгін күтті ұлысысыны қамсағын бәрседәтілі маттығы сұғыла айыл жұлырқа. Итен бұ ұлысысыны қамсағын бәрседәтін сол бұячыта Ирине Гуровна Савина бейхі бар. Бұстақ байыны құмырған ғырлы бұттары үйір, Сақы әрі ең күтті осысына қамысағыны волонтера, мал ағалар жоны күтті сағымай алтығар, тұтар әпетінесті Ханы Николаевна Ефимова. Оны Сақы әрі күйі волонтердарын салай әчті, Алғыс Прокопьевич Петров бүгін бейе қаме күттіңі бар. Итінетіңі бүгін бейге студия бұтығыр әлдеттір жоны күтті алтығық бұт, анатастығық бұт, оны Москва көратын күтті қолбынық бұт, оны әме кәкке бұ түмсүйлер, қамсағынлар, тәрелленлер тұтатына онтон көмі ұңғылы тұрар. Ол күрді бігеге бірділі ақпет, Саха Националин көдірілер кампания Москватаға корпуының салайачыта, Москва корыққа Саха волонтердары қамсағын координаторы Туяра Николаевна Константинованы күтті. Қолбанық бұт, Саха Республикадың физическе культураға оны спорқы министерстіветін Москва корыққа бересті бейтілін, Москва корыққа Саха волонтердары қамсағын координаторы Алексей Алексеевич Пельфилиппов бүгін бейхаме күттінілігі. Итен өрескетағы офтальмологическе клиническе балығы қылағыны бұраға Иван Петрович Луцкан бүгін әпербетігер күттінілігі. Иван Петрович бір ділақтарын күтті бүгін Донецкайттан үлілен бетен Москваға көтен кәлелер қайдақ үлілеветтерін туғынан бүгін әпербетігер кене әмея бәді кепсияға. Дмитрий Николаевич, әйттір ғалыққа тұна перетіне стап, үлетін қамнағын күннеті телебедені радиннан әте ғырдат олдыра бұт, ұлттан бүгін бұ күнге, бүгін кейі үлі қамыты қайдаға өмтін ғалыққа. Тұн өпсайынан тәққа Саха Республикатын правительствотын распоряженіянан республикар дөнен бастықы правительство бұтты председателін бастығы қолбы ячетінан Садовников Дмитрий Дмитриевичтен оперативный штаб өлі хүддер бүгін. Бүгін күнгі әте оперативный штабқа бігі өлі біттен бұл байсқовы частарттан бәбет олаттар бұттан заявқа еңкерін. Ол таңғынан, сабынан, техниканнан ең раз бүгінгі күнгі әтекпін сөп ұжы беспилотниктары, тепловизордары ұжы 10 ағыз байысқауы часқа ұжы берін тұрабыд. Ол егінен бұл оперативный штаб решенетінен бігі түрдіңтін таққа позициялақ номенклатураны ұжы бәргайтан тұрабыд. Оны
оперативно то якол рана эти войсковые частерга он новол тарбитгар надалах эти специальные военные операции надалах молдаран солдаран беревит. Тюле бир частера хинти енерди. Тон эти то я пятим курдук он агас частка уже техника наин уже берен туравот. Бу он на такая бу дем от общественный доштаб он на улу сторона эми генерас общественное движение лер джон норбеллере терпиттере даны беллере эми бараннар тут ну о малларынан таңагынан сабынан эми беллере самостоятельно эми такой миллионер күйскеме болай дилла. Белгин беге Москваны кытта себяс олық тоқайын Иван Петрович Бейділяқтарын кытта ғанатып бүгін Донецкайттан үлелян Москваға кәлелер. Иван Петрович, добрый вечер. Начнем с вас. Сегодня приехали в Донецкой республики, добрый да? Добрый вечер. О выполнении плановых работ и о своих коллег будьте добры, пожалуйста. Иван Петрович, вам слово. Добрый вечер, дорогие телезрители. Прошу прощения, небольшая задержка со связью. Если вдруг будет какой-то временной лаг, то не обращайте внимания. Все-таки мы находимся от вас в 6000 километров. Немного расскажу о той поездке, которую совершили медицинские работники из Республики Саха-Якутия. Мы работали на нескольких территориях. Первая территория – это город Кировская, город, который является подшефным для Республики Саха-Якутия. По приглашению председателя правительства Донецкой Народной Республики Тальпал Чехаценко, которая была направлена в адрес главы Республики СН Сергеевича Николаева, была сформирована при поддержке нашего Министерства здравоохранения команда из 10 специалистов, которые согласились выехать на территорию Донецкой Народной Республики. Понятно, что эта поездка не была спонтанная, к ней мы тщательно готовились, потому что ехать на территорию, в которой, к сожалению, отсутствует элементарное медицинское оборудование для проведения первичной диагностики, конечно, было достаточно сложно. С августа месяца мы начали проговаривать с руководством Кировской городской больницы о том, что у них есть в наличии, какие есть специалисты, какие есть проблемы. А надо отметить, что проблем достаточно. Это и проблемы, связанные с медицинскими кадрами. У них отсутствует, в принципе, ряд узких специалистов. Это и проблемы с медицинским оборудованием, потому что, когда мы, например, зашли в кабинет офтальмолога, мы увидели старую щелевую лампу и все. То есть вот на таком оборудовании приходилось проводить первичную диагностику нашим коллегам там на месте. И поэтому мы приняли для себя решение, что вместе с нами должно поехать медицинское оборудование. Мы начали его собирать. Надо отметить, что хорошо откликнулись коллективы станции скорой медицинской помощи, медицинского центра города, Якутской городской больницы, номер 3 Республиканской офтальмологической клинической больницы, которые собрали гуманитарную помощь, необходимые расходные материалы для того, чтобы отправить их на территорию. Значит, это все оборудование сначала было доставлено в Москву, и вот далее были определенные сложности по доставке. Потому что понятно, что на тот момент еще существовала граница, был таможенный пост. Не все так было просто для того, чтобы это оборудование доехало. Это несколько тонн медицинского оборудования, расходных материалов. И как только оно было доставлено на территорию Кировской, мы, соответственно, смогли добраться до места назначения, чтобы там сразу развернуть оказание медицинской помощи. Было проведено 2500 консультаций пациентам, было проведено 163 операции, из них 147 это по катаракте. Значит, было проведено 339 исследований маммографий. У них стоял маммограф, к сожалению, он не работал все это время, потому что не было специалиста, и мы впервые смогли в городе Кировске его запустить, и исследования пошли. Кстати, у некоторых пациентов было выявлено подозрение на онкологическое заболевание, и это очень важно, что раннее предупреждение этого опасного заболевания, как рак молочной железы,
наши коллеги смогли выявить. Значит, в команде находилось, как я уже говорил, 9 основных специалистов. Вместе со мной 10 – это врачи-кардиологи, врач Туэра Пестрякова из Республиканской клинической больницы номер 3 и Харлампий Филипп из Центра экстренной медицинской помощи Республиканской больницы 2. Это врачи-офтальмохирурги Иннокентий Белолюбский и Стефан Георгиев и операционная медсестра Стручкова Екатерина из офтальмологической клинической больницы и специалисты из Республиканской больницы номер 2 Стручков Николай, это врач УЗИ диагностики, и из Республиканской больницы номер 3 рентген-лаборант Александр Максимов. Помогла Мирнинская центральная районная больница, которая выделила невролога Размирицу Юлию. Вот такой командой работа была проведена. После того, как мы завершили работу в Кировской, часть команды была отправлена назад в Якутию, и офтальмохирурги выдвинулись в Луганскую Народную Республику, где тоже провели операции. И люди были очень благодарны, потому что после проведенных операций они вернули себе зрение. И что важно, эту помощь никогда у них не оказывали бесплатно. В принципе, никогда они были украинскими землями. И вот сейчас, после вхождения на территорию, вхождения в Россию, когда приходит территориальная программа обязательного медицинского страхования, эту помощь можно получать бесплатно. Важно, что в Луганске эту помощь мы смогли запустить, и теперь хирурги, вот сегодня, кстати, мы созванивались с врачом, они уже теперь сами оперируют, у них просто, когда уходили, скажем так, люди безответственно, они все повыдирали, все расходные материалы, все необходимые инструменты, и просто оборудование простаивало. Мы смогли его восстановить, запустить, и теперь люди уже сами проводят эти операции, возвращают людям зрение. Поэтому работа была проведена очень большая. Хочу всех поблагодарить и пожелать всем удачи. Спасибо, Иван Петрович, за проделанную работу, за подключение. Күндік ұрашылабет бігеге тұрмыз қуаны көттөсі дағанай СБС ұлықты оқпуд. Биллиан тұрар бігеге бұғы пергөлелей бі дәгеттен аналар ғытын емек өйте біт. Түлі бөйіндер біт түрдің екі тұтағасты оған сәтті. Онына WhatsApp немерге әкеметтің бұ оңғылар көмелерге тілдергеттен аналар ғытын сұриян әті еққатын, әтендер ең кілі еққатын сөп болар. Білген бігеге рекламаты оқты оқпуд. Ол кәнеттен Содағыны кәпсеті әқпіт, сана атасты әқпіт. Ол құрдық Москваға әпіпетін құрдық әме бұ саға волонтердері де қамса ағын бар. Ол тұғынан емесе елі кәпсе әқтері Москваттан, оны өттім бұ реклама кәнеттен беге атыны дағыны үрді әқпіт білейін реклама тұқты бұл. Реклама кәнеттері пергер келдебет. Бүгін бұл мобилизацияға әңгірілді бұл себеге бейді ұдылақтар бұл тәрті оқанды көмелерің оңғылдары ден темеға бүгін ұлық өйгер береге бұға әберге кәпсеті олар бұл. Рекламаға барығы қанегер беге Москва көрі түкітті себе сұлық тауап бұл. Онына Иван Петрович Луцкан салаталақ бұл қарақ автоматическай балыға бұрастыры Донецкай республикаға тиген үлелетілер үйгіс әлбәға операцияның орын жөнәрге бұл дұры бөтін жүлігірді үйірерге күйіз кеме болылар. Ол туынан келе бейеға бүгін кәпсәті. Демізі қалшытын, иңнеме бәйін тиенгін көрін істен әтіргілі көрді оңды? Тұн, бейі рабочий группаның түйетей үрітті бұд, оны бейі бұл республикаға город Кировская дейін эти подшипные короты бирбиттеры, но ты имеешь то суоллары, социальные объекты, ЖКХ объекты, ДКЛР, он жилой жилеры, рюмюнапит, эти риттен эмсхалявиттер, например, така бир жилой жага, бир квартира, икки снаряд така ленты түспитугар, онук эти жени рюмюнапит, блин, уже бүтәлдер бұд, уже бүтән тәкәлдебет, оны білген орто школаны полностью капитальный ремонт демет, олық әрге байыз же, қағандағаны хетті он ағысты, хетті он бес ылдақ ете школа, оны полностью әстен әтенері қалдырын тұран тоқ бар, ең бұл отырған баратын оларытан. Бұл полпред документінен ғаңа оборудование, ғаңа учебниктері,
Агалан бирталапет, эти бастыгы школа, икесу школа, юсу школа, хаңа компьютерный тухтары кластары бирталян тэкумылхэн. Ону олақтақ жон бу бихи Илдарханга Россия тағы президентігер мақталларын тиределдер. Сақа әрейгін күттәден хаатта қамсағын туғынан салғы кәпсте қайын, айылайы қатылы берем. Тұбы қамсағын сағылдыр күтігер де құлы бұра тоқ ханаттан, оны оттын білден тұрар. Бұл берді дойдылақтыр бұтыр көмілер селтан болыр болдыға де. Кенді кемінақ күттен ол бұттары. Тұн бастан тұран теп бұлырын, ойыр бағарығыр тәрелевет штабқа бе күскөлі дальше лир так на бывает WhatsApp группа лахпит то есть оно бо штабит кенгардера эти быстрых хамурга мерлут water турбелера барбутрангентен он истеннер дельбейманан бинелох местивителло два тахтера хаянда штабтери не надо боглор бутеркомлехпни надо ден вопрос, когда она тут робот трангент, это бьет, то лямбатов как раз, как мне бьет, если Николай Сагаджи, пыта, и ладно, он так лет, уже дальше лепит, хам сантер, и ну, Игнен уже ол лине балаганин, фибрибийский унтен, уже бобихи штапует полноценно лилир, уже Джонтон, Кемео Хомоян, уже бо Олорго, Кемлерга уже настрой дайте. А так, блин, балаганин бьет, он идет, бо чтобы был мандук бы на тон бьет, хотя тулар так как подсох, органом то бьет, олар бут, олар бут, уайдер бут, на так специальный военный операция генера, олар эме эмехо хтанга хо хр тахтерна, бохам толарн чудик урохтрого, барбе бедрин чудик харстан ухтроходи, он то бьет олар бут танга хнан эминен, а он мас нарежениян спальным шоктернен хачи дапут на то, арей бохам толахтек бедрин то харстилрер күскі мен тобулоден қаямыт қамдана жауды. Ите құлы бұра бұзығы дағыны бейі көттіребет, бұл көсі дұры қаршқыларға Ирина Горовна етірен бердіреген. Жер көттіребінді. Өті бейіге бұл сенін бұл швейіне цықтен тірілдебеті тұқтан. Амыны сақылың ұты өті жүрбе бәхес балағанайын жүрбе бәхес көнегер тірілдебет. Онна болғана бігі әті айыл кәпсі әбетін күрдік бұлырын штаб көрілі әбеппе, тұл бағар кенігер. Ол үлелер бітер болғана әтіргілі қоған жүйе ұқ болбад. Қағыстағы дебет, әмті бар әті, продукты да бар әті, оны спальниктар, лежактар, сидушкалар, тұх сидушкалар ағым. Сапықылар егінші оны плашығын бар әді. Ол оны құмыямыд аманынайғы тұқ бұд сағалағамы тұттан бол бұды. Оны ағаламыд сразу үлбі алтыс жығылаға Хабаровскайғы сонна тұтағы бұд бұд. Ол оны ол Хабаровскайғы ғытар бұтар бұлдана тұқ чен бол бұды. Кем Николай Дмитриевич бұғай апап біте бұдық че біте тұқ аптечка құмы бір дәптешке құтыққы ұқ бұды, қала паң ұғын мұты бұпыд. Ол онына бұл ана жағана өске біде, қайды қарығын амыт бұл индивидуалны аптечке қаянданы бірді бойың оңыр ұққанады жын. Енеген амыт ол жүкін үңірі тағар бұпыд. Тағар бұпыд әр бұл ана жондар сонны тұта. Олақ сақа сірін арас мұндықтырыттан үш түннәк күні бұғы дейбік кіл, ұмыннан әттіқ түннәк күні бұғы. Асырды бұғы әтті жастан кейі 11 жасқы, 12 жасқы дылы тоқтылы ғығыр біттірі. Бұғы көмілі ұйық бұтын бағыра біткен. Ол күрдік аңардас аптечка біліген үш аңардығыншы күрдік дегенінде. Бұғы республика егір. Бұғы барта әтіргілі сыға жақталарын, сыласы елдерінің дегенде бітті аптечка болар. Онтан бұллағана ол күрдік өлі дегі жәмі күрдік көрер болақ бітті тұқ тейбәтін. Сыластыңыз тейбәк күрдік. Тейбәт әлбәк кәнерді. Әтіргілі барта соғычы күрдік. Тоғылыр бұтын қайдыргіна қашық бұтын бағырар бұттық түсірдәк. Иненен бұлланы тұқтадым. Әті балағаны егер бұқвалына через неделі неделі күрдік болан баран бұллады. Ол тұқ тұғынан, чехол тұғынан кепсетер бітер группа тәрем біппіт. Онына әтті онша кейкер біті сонна тұта. Онына бұлланы кәрі ген неті тұқ бар. Швейный производственный тұқ компания. Ол қай қатамен қатақсы бұта.
он не пьет, Ирина Егоровна кашу ханьим был бы та. Он где тух парта тух тахти на человек таха на лапса и избир бежит че курдук. Он на лордах путне как раз че келерди нербутым кенне как раз кото тенки хите. А фанаси кирен кен бита. Хеп кирен келерин кота джохион лорам шо бересте бит хайдах пула бит тугна бит тугнан кем жар кахтах бит. Он кере туга пула не тесы ама антурам берем дите. Хеп хасин гатури дигит чете. Он не хеттуем бестинчен олох хармана талам лан. Амын негі олық бұтын жәтінлік онтын сағылапыд, амын олық кемінгі бұл ананы тұқтыр. Арктиканы күттөйлер ерханы компания бар. Ол компаниялар түрден ұстуқа өтер сұрғаны алпыдтыр. Оны сұрғаны қанны күтіқ бұды. Хоқ бұлла дейін. Ол сұрған бұттан сразу давай спальный мүшок тұңырық кедем. Ол кемінгі спальный мүшок нағырған күрдігеді көстірі. Тон бедеген өті правительство инкометінен, конечно, күштәк өлі үгітілдер, конечно, оғынан барын сен бір бүйгіме біт нады күрдік чаны біт. Әнінің бұлланы, оңшық оңды күрдік өлі әті бік кәрет ұққа, ол кәнеттен бұлланы бейеқі мұнық бұл бұтыр кәк раз кем келі әді біті әгіп туға салай әтшіта. Георгий Михайлов. Он натура мен көрдес бүтін бейге екіс сұқ бұтын, ұнық бұтын бағыра бұт, бағалақтыр, нәл бәқттер, бары пенсиялағы жонлар жемін, оны көмілі өңден. Жонды күрдік, ол сенің оны нюансыр әл бәқат әнешіпті. Әпші, пример, кейім олық бұғатын сонны тұта, еті жылыны бағаран, туыққа технопаркаға, үшіге кәм бәйләқ маңық актовай залаларын тұран берділер. Енеңден бары оны көңтейді біт, тұқ бар волонтердар бұд, енеңден бұлына ортатынан күнге 15 жүрбекей күрдікте бабушкалар, әбелер бұллақтыр, әбелер, инелер, оғылар бұтырыр көміріс бүккейден бағасан аттан келендер, үрдеғын үлелей жалар, күрдік бейге бұтсаттын тұқтар бұд аптечканы, еңін сүйдушкалары, лежақтырағы бір батаққа. Бүйге бүйген мандық тұқ тегеммет, мәйтчік оғылыр бұтығыр ден анамыт тегеммет, алғыстақ, бәйбет алғыс күнді көрі ятады, онында бұл мандық сыластыңыз филейінін тегеджіп, тікті бұтан мандық бұтын үсті салқығы бұт, кәнішін ұғы тегенде тұрар. Ебірін болдағаны 4-5 кәмпілек барды, бірін дағын өттін кәмпілектер балдыр, кәнішін. Ол күндік мандық үші бағай тұқтақ, үйі әттілің, толстовкалақ, он тұтын әйі үші бұ сақалы ақырысқалақ, ұстаннақ, онында бұ мандық кәнчілің. Он нешто бу мандик, онду кеми балакала балак бу, балакала балак е, оглур бите етенге тидеки генератор, тунг мот нарка паднерген, баганата но тун станна гуна, е, окудо тун булам бите тун, конечно хурдакинг, багабут бахам, тухе каларна туку мирасат ехпи, кумбигун булана тухпуту, рюкзак белем нанере бити бустебит, рюкзак бутин булана тун бәйбіт, YouTube-нан ең көрі мысал айтырамыд, қайда қарайғынан тоқ бар барты батарын көрдің көнді спәліне мешок, лежак, сүйдушкен барты батарын көрдің көрі хататы бұд. Сүйдур бүгін әде? Мұнаға функционалы көрі хататы бұд, конечно. Он тұқа бұд, тұтта тегінен Тағыстан өттін батсамынан ең көрі құп бұлайын бергідіқ бұд. Ән тұрам бұлланы, бейеқа түкім үлі әтшілер біттен бұлланы, бүз бүтіні спонсордыр біттенлер бұлланы чағаны жүндір. Әпте бір дағыны бақа предприниматер керелік. Оны үлді әдікті тәжен бар медицинскі үшірден елір. Бүті әтіргілі күрдік самай, білей самай жүнгі шуғас жүндір медицинскі үлі әттір бұлақ. Ол күрдік бейеқа Это был доктор бутын, филистер бутын бұппыт. Онына бұланы үрдәк жүктетік новикап айы ола ден кейі керен-керен бұтуғы кікраз бұ филейкілдерін бір біте. Бұл мен оғылыр күтігер ден, теге оғылыр күтін істәмін келдім ден. Онына сүрдәк әлбәк зомолк, онына мандық тұқтелерін застеш кәңін ағал бұта. Онына бұланы үші тұқ медучилище, әме отыцетті онны ме туақ таңыз сапатлас бұл бұл, өтті метровай таңыз. Онны білеген бұлына Алевтина Эйберстова сүз түйіншіға әме төлән білеген әме ханға материал бұтын бұл нәделі бүтігінде кілықтақ бұд. Жоғы күрдік, хен кері тұраш күрдік, хен оғынан барын, хен бір күхалға бар. Бейеға бар ұдава не бұд тейбет. Люберс білеген қолы бар әді үрікзәк ұңырық бұтын бары, оны люберсіздік бұтын бары, мәнді күтетігер, өті біле бұлан үшіге байдық туық ұңырары бұд, туық керерін күндік, спальник керерін күндік, оны люберс бұтын ұңырар күліп көбіт соқ. Өті зәкіліп
манник абар инструмент күреп кете бар бет инструмент мыцух он барларга тухнады не кимехара бары булу ген эти тухтубын багар береме үтүханалак ке бар буланы биеге багар тиксерге дөжем мен онна булана тух тух ген бүгүн тух бир кискилерин тух берди манник электрический манник бар ул лобзик курдук таң ха шүдүк Эльбек пайну гамбаранган сразу мандык бар. А то эбедерер редактор. Чепчетер бул. Или дере тохтурлы биле чер булурдылы бахтылар. Онун тукан хагыркан. Тигер онун он күтү бах аракыр турук. Бидиген бул экилдерен бир бүтүр бүгүн рюкзак онду кытта кенчи бар бүтүрдөн чепчет өлөп бит. Чепчете курдук. Күндү күрөшлөр билген бир рекламага то барабыт ол кенте пилгер келлек бит. Бийник тевге ул. Күндү көрөчүлөр, улуу хөйгөр бири бүгүн анал байын операцияга кытылактарган оголдор комедиянтиги менен бүгүн БХПге даккан саңара кепсете олоробут. Билген биги Москваны кытта себес улуктоопбут, онун сахайны волонтёрдор деген камсагын терелилен күзгө тетемне акты күлөлөр, көмөлөрү тутатына Москваттан бул байына частырга жана госпиталдарга оңоролдор. Билген биги Москвага колбонука биги бири деле акпет сахана саналык өдөрөдөн компания Москватагы корпунун салаячты Москва корока саха волонтёрдор кам сахан координатору Туяра Николаевна Константинова. Онна саха волонтёрдор кам сахан координатору Алексей Алексеевич Филиппов биги кытта БХБС кабалдар. Дура болорун. Үтөкеһенен бу сакаһын волонтёрдор деген камсагын ыйтар үлетин туунан бүгүн бияка көрөшле бидер хардатын кепсеңер баалысты. Күндү жомут, күндү сакаһын олоктоктору баргытын үтөкеһенен беги бу Москватан сака волонтёр түмсүүдүн кыттылактары отун бастатан туран мактан ыкпытын багарабыт. Тоолтергер беги бу атыржакайыттан түмүрлен Бастан үсие болан үлебитен сағалауыппыт. Онтон Айсен Сергеевич Николаев Единый координационный центр дентер егіттен беге бо Москваға олорар сахалар түмсеммет. Уже саха волонтер ден улахан манны қамсағын күрдік сағалатыпыт. Отын наға улахан ден болбата болу тойтергер беге білген отутчары ден активист ақпыт. Маны тағынан шепкен училищетін студенттері балылар ол хүлбәтчі кеге онна Питерға активистер дах бутсе, землячестволар беги хакатталар, овсенан саха волонтер ден тоқа уескевдей ден, бу буллағаны беги бастан елер түмсүйлер күрдік ағалау бутты. Ойтергер беги бу Москваға, онны Подмосковия госпиталларгар беги саха олора хаталар, хүрбетчеле ағулаттар хаталар. Аны беги бараттар бу паллар, ағалар бу паллар. Оны бу оғолору беги қайдақтағаны, қайдақтағаны маннық бара аргық бұ соқ. Кинерге тохнаданы ден жонры италлар. Тоо хе хочу хомо ягат идем боларсе. Оно жигинен бүгүнгү күнгө 75 перевод меха кирде. Колбора чопчулан суммада нетер болокка 375 тенчер кирде. О качытыттан би 205 тенчерден аска үлгө таңаска колбора бо 105 тогуз тенчер аңардас Олат үс олу бо армияга атарыга, комуюга, төрөппүттере, улус баалыктар качыытаннар бихи кимдери манна сүйрөн кетен бо Алексей таңаһын таңастаргар тоок бар, наскыларгар, астаргар тие төбөлөртөн атактаргар дери таңаннаран белемне этебит. Колобура инник курдук үле ыдыллар сеп. Ону туран бу саха волонтёрдор диен именно Москвага эре олорор жоннор болбатактар бо Бігі олаттар бұд білген құлыра офсай ақсаныра сүйс ранені күрдік примерна әп. Еті сыпыр қамсы тұрар. Бар құлыра қаны қорықтарға ғаталар еден. Еті Ростовқа бағалар, Нижний Новгородқа бағалар, Самараға бағалар, Санкт-Петербургқа бағалар. Онын болғаны еті госпиталларға ғаталарға кенлерге көмені ада. Құлыра ханан көрін. Хәріттен кәлбік кей кені тоқтағай. Кені бағар бұд бұ Сәріттен кәлбіт таңағынан ғатар, оны кенеға госпиталіне таңас берелілер әрі-әрі бас білері тұғыда оқ. Оның бігігі бастатынан тұрған тоқынадың дейінгі олаттартан еттаққа тоқтелер. Бастан ағықтарым барлық кенер, аттық көрелілер.
оно хакалы асна дадем болбута, оно самое бихеха кеме болбу кинен, бастаки кеме болбу чонорен бо нербакан общество болбута, Алевтина Алексеевна, яка бо тугеннен туханан бихе махтал бутен тердевит. Онтон иккисие Светлана Диадорова, бары билягат, кайдахта курду кине бо эт комуян, отон комуян, кус комуян, джонтон бо тох бар-бар жомбутуттан көрдөн, бихеха Москваға ғыттан, бихе манна қаладинниктар бұтыгар батаран, бухаран олаттарға жевит. Ити ас бапыруға динник хеп, бастан оныниктен болар. Онтон де суынуықтарын нада, тараныықтарын нада, ағыықтарын нада, таңныықтарын нада, ну, гражданскай таңастарын кеннер, гражданскай таңасы олады футболка, шортик, обычный били дети атанстан тангнахтарм баралар, она миелам биревит беги. Вот он на во Алексей эми бир хуттягулханулени оргаджар таманская дивизияга военная частарга баранкет битану бахалсте кепсиргер кордюмете он на били Москва Волбака Самара Нижний Новгород военные госпитали аргатюта. Утюкенен хамрин жана олохтоктора бу госпиталга гырыттакатын беранине халдаттар бит тон кемере пересине кетер кемере дегилери нинге тедлер оно то эмтир брастар кетте кепсетен мит бу процессе кандыра түргететен колоры болгомто берен онну күлөнүгө талаты бит то деде каранине нахал бах эвит хоро госпиталдарга оно тон канны каранинеге ким келен колоры бурага кетте кепсетерин колоры болгомто берерин ол олуттун колор күйүрдө тыктагы өпүт бе ачан аны колор бырастыр бу колор өрөккө жон келер колор болгомто урар колор кагалдар олуттун колор бырастыр колор көрдөктөрүнө ол ранине кетти колор үлөлөрү ари котупстан келер түргетен келер ден күндүк ул ген олуттун колор болгомто урут ондон бир өтөн бу Светлана Владимировна алын хайынгыттан халап дете Таманская дивизияга онтан такса хакыгыты бар еді, онтон ол олардың уже қастығы білген 5-6-тығы уже спецоперация айын ауыттары. Итілі бітер Егор Фатасович Борисов күтті спыта, айынғы сайын бейі сенатар бұд. Иннегінен мұланың бейі қолыра әлбә қоғы барығын үйленің үйтен бұд қолыра ары ағая қоғы өті барда демет көрі бұд. Оның мұланы әті ранендері күтті өле, оның әті олар көттеуле хүддәк надалах әбіттен қолыры білет айтын бе. Болғымта барын қолыры көрдіктеріне бұл делегациялар келен қолыры көпсәттіктеріне бұдан қолыры сығындары олы қатын болы түйер сақыларды. Оның бұл қамсағын терілді бұл Москваға хүддәк қолыры надалах дейін саналатын бе. Төрепетер күтті үлі қолығыры қайдағы тылдары, төрепетер еға бейғатегерме ұтырата қалдары болу дей. Ага, тон тох терапевтер то стороны вопрос киде, он у мен мане катиях пен баравен. Офсайна не те елер катта себе хе бе Светлана Диадорова нан каттаре улелен мет себе хе тутавут. Он на бидилен, тон уксей махтар тахсаларсе, бо бе во бут манна вардо, бе во бут манна хатар, бе во бут гар асидия катто один, ник ми бидилен тахсалар. Оны маны тағынан қолыбыра олаттар бұд бейлер кәпсейлдер. Бұл мен ием келер, қолыбыра бұл Кандаков Владик бейі. Хамай отын бастықы оға бұд тен аты өтсеп, хамай бастықы көміріс бұд ол бұд. О кені еті білген Христина Ванымна маңна Москва бар. Оның бейі олық прямой контакты жауыд. Отын әме оның маңық арас түбертелер болылыр, қолыра документ сүппіте әген дейін болылыр, аны білі Хабаровскайға барығын ады. Оның түгар барыдығар бұл Светлана Владимировна едені координационный центр постоянны бейі бұл сақайырын постоянны бір стебеті барды түріпіттерге көмі оңыр олыр өрсеп. Оның қайдақтағыны білі кәлбіт жоңы болғымталық сығылын ақтар. Қолыра бары ситуацияны үйдер болақ бітті. Оның түріпіттер бұл единый координационный центр колл-центрдах. Ол ата бұл горячая линияден. Оны риендерде білдер олыр-олыр. Мен ол барым бұл тейбет, мен ол бұл онына егітанар әлілер, мен ол бұл сүттеден, онынық информация беге қабар.
Все махтанабыт, эти курдук биги Москва, курака сахавалын тюрдерин камсаган улетин тухунан, бу координатордар бигага бүгүн кепсетилер. Чахширатон биллиан турар, бу баарантар биги бидудлахтар бу доголор, бу эти курдук алаачынан болунди, урати бейлерин дойдларынахан амсаян, хаддар сүргелер көтөгөлөн, этенге болан. Дойдлоргар гиллиахтар деген бейгі өттін, әріне бік өйдеп олға. Ирина Гурон-Тотетті тоқ-тоқтан ақын барауын, күнге 15 сүрбе әдекі өлі гилдетінде. Илер кеті кімді ақтары, әді бәлер әхәлер дейтінде. Әді барды әбелер, саамы әдір бүйөніс састық, саамы ағы састық бұд ағуындақ кей. Ортотнан ортоку сасы алтуын сәттеген болу. Обседен бар бири же соготогол бионис астах кихилех ето кистах кистинат бит. Вон наалар бутини алтунтен јас астахтер. Бедрен багларин кијунен се да бије комуниер кистах бит и доктор дилер. Тоа кијер битнан улелих битчен ретон ебилле трабт. Барбаттер келлер дагану кимде барбат. Мене жонер келбеттер худех активнај манник. Тох жизненная позиция лагдён нардеха, ну че тэхка хэп, он до кюштэха на лагдён наркэрэлэр, он дигнэхтэк сыл сурку турорудын кэдэр джондар. Отхи куракка болдар була, он тэхолу бара өрэс вэлэкэ өтүрдэнэн, бу хулу бара атын истэнэ тугун ынгэрэй тахар бэкэтэгар. Эти истэхунан ынгэрэй тахар бэкэтэгар хүрдэгэн өйлэр бихи группага ме баллар, бүйхэ бүлүгэ да баллар, нюрбага да баллар, бихиттэн хэн бирс бихиник тэ сибэстэй олар олар. Оройыннар ай баллар, оройыннар тақсынар бихиник тэ сибэстэй олар. Группа бутыр опсэй ис ус группа тэр баллар. Курутын сөбелэттэй туралар, сөбелэхэ турабыд. Инен аммыт буланар республика бүтінді хамсағына ген әдек бүтсөп. Далбар құтуттар, әбелер, инелер. Тоа улахан тој бил батак кирдикон, дишчарчи. Улах баратун оглардахулларда жанар булахтрачи. Ие ебе селаси литнен. Барат ебе ие селаси литнен тој тегил дебит оглуб тангасот етергиле оглур бутен арчиле. Күнді күрәшілер білген бігеге тоқты болға бары бұд, ол кенеттен кәпістені де ұқпыд. Бұ алғы ғығытты біге кәпістелек бұд, кене біге ғаттың бұ күйі волонтердарыме тұққаны көлелі ұталдарын рекламы кәметтен кәпісі ғарды дейла. Күнді көрәшілер бет, специалі байда біресі күттілі ақтарғарын оғылдар көмедеген темеға бүгін олық үйегер береге бұғай біргеді қан саққа телевенеттегі арсыстанғыра бұд. Кәпсетінде ұйта бұд, бұ бері бет басты кесті өмі ақтарғар беге үйгер ағы кәпсетті бет. Москва көрді күтті бұл саққа әлін волонтердарден қамсағын күттемі Оның тәңгі жүкізге көрікі бұл волонтердар қамсағынарымен күзге бара тұрар ол құрдығы тәте бұл анал мәхәтчікті болдың. Бүгін бігі көрдірді біт. Құтан Николаевна әйген барын бері маңатығар жоны күтталтығар де білі барарын кәлерін көрір істер кейдетін қолы бұра күннәғі үлігіт қайдақ барары. Николаевна ол Когда кельби пинкевсем, окордок опускам кемигер улян хаглаптым, Ирине Горовна ангаран, он тан баллана уливер тахсар кемим тиен кельбите, он тан бу айл жулга кепсетен бу наша манна хадлым, он тан терелтем директоргер утар барбетер улхан мактанимете Игор Эспердонуш Прокопьевка, он тан Бастан мен волонтер бұғытынан келбетем, онына болуына бе нұлтан сағала тақпытшы. Құлыбыры бастықы аспытын, егін бартын бұл Добровольческе штабтан ағыл бұтпыт. Онтан же белдері үйтен әті басап, жән түрі абыралдақ, тұқ чықын ады білген
бидлерилер нахат ургенит таргатар, онна элбакие агар, олихин антон анистеннер биха штаптер келеннер антон тангас тоттарандар, ону таханан эм агалдар, ону билигин болла бихе эми жантан алар болгапна ана тохта чекта эрболлана алабыт, онна антон сурдан шуйдук министрлер терилтелер отар бардылар. Нахальных тарелте, кюме агалла, он на то на бидилен, жандарми агаллар, окурдук пенсионердар, тохто осколалар агаллар, че тарелти бахта агаллар, еп, он на то на тохче, блин, эти тохами барбтеже, акция окурдук байин наске бин, олон неми нахальных улустар, неми байин агаллар, еп. Вот эти джонарги, вот улахан кампания, кем дает отлинет их добра? Улахан кампания, вот эти на жиду кемлер, он на... Сыган Турамбирен. Ага, он на Сахабултар кемлер, бастака поликлиника на Хельбах кемлер орбита, он на Меткалеш, эти юхис поликлиника на Хельбах кемлер орбита. Он на Тахнанте улустарате, мете, он курдук, амма улухавиха, хасты үсте, улахан кемене агалан кемен орды, онна алдандар түйттеді бестердігіттілар, сылай масынанан ұйталар. Олихин түгенен тоханан мақтар немеде улыстар. Ото, білген қолыбар ордық тоқ наадаты, неген маңны кепсетегдер көп болады. Бұл түгер әлбағылы қынада, бұл бақати ереген денде, үйтет тұхайдақ барары, теспейтті. Бігі қолыбар это жгут на проблема кан тогда тоже жгут. Он хлопрет бирки, я хмреме тюту двар болен септиллер. Он бирка аптека аптечка угар бетер хлопрет бир эре болан кадар. Это он хлопрет ин хорхтор куратур динен уже бептиллер. Куркти тирин ханнера барин дин этендер бедере. Олихнан тан это жгут на кмлехнлер болдар. Онна хлопрет доктор надолар, были губки иринден барди, кан доктор, он тарин надолар, он на тенте эпитем курдук аптекаттан агалар болгтан кивитан силахин, олан агалдар болдар. Очитер эм кедер булгана чектах булгтан. Ага, чектах булганада. Динен, би специализированный аптекалардан фармацевтические компаниялардан алатывут, то это хана были аптека да тунер бетер бета, а то спортерна, олен напрямую именно лицензированный, сертифицированный тел-телтен лахтывают, а то чахнен жану то лахтавапат. Бия коля чубка ты гардилдар? Тахарабу талу утюг яхнен? Дараба. Дараба. Мен вопрос перехтен барабы? Истеви. Эй, вопрос болдах мақтанықын барабы, бұл бұста хомурга нырылыбыт юр сахасирай юнгіттеден апшесіне хамсахана. Сөйіп, бігігіне хит бағалысты, телевизор істеме. Бүтті бұғыл ақты? Ұты мақтал тұлдырын. Мақтан абын? Терділдір. Сөйіп, Немжеклар, шыттан бұл волонтерлер қамсағындыра өтеті әтебетті қолуыра, ойыр бағарыттан дағылан қолуыра, күйалға болды дағаны хақа жөнеттін, харын-харынтын өйінсен, бәй-бәйге өбігөбет хағаналыттан көмілігін келдіқ бетті, олеген ұлттық бұтын тұтағат жабыт, ән құлы бұрынне мебін әтәрді аған болу. Бұңын құлдыр көмілдір бұл. Бұл әппеттерін күрдік, бәйметі өттені ме, бұл жұмбатварты коллегалар бар, ұжы айылғы бұл рингаттын бесен, әме мақтанықпын бағарабын, бастатан тұран. Енді өпсайынан бары берге маңық түтімсен, бары берге бәбәветен поддержкалыған любой задачыны толырық бұтын сөп. Онына бұл бүйінгі күнгі әте специальны байыны операция болудынан қас жомуд торы турбаққа терелтелер, исполнительный органдар, так бросто джадондор, бу манеме эпитерин курдук, бу общественный штаб кадаганы, бия кадаганы бу бевит олур бутор, аналлах,
бо аптечка ду истях тангасап ас вюр эмекире турар. Оно оно бо улустранан даган эме общественный фондалар эме тербиттер. Рох улустранан он на бедере напрямую күскөмө тох парынан бере туралдар эти хунтардар. Например, администрациялар эме белеринте жонун атыттан эме икки масыны берет. Уже ул тарган так берин туралдар. Бу аммалар дагыны, бу алдандар дагыны бар улустар. Бүгүнкү күнгө бар улустардан эти улуттар бардактар деп 7 2 5 6 ылы да болду. Темир көлөнү улахан көбө болду атактар дыстарга. Конечно. Оно то нек улустар белер даган тиген тутуралдар ди байыны часты. Ага, нек итек бийдем мут манна Приморияга, Забайкалия, Улан-Удэга, Читага, Бухабарскага, Уссурийскайнан, Бирбиджанан хыдыбыттара. Мына бу келер бремя уже учебный тухтарын программаларын ага барандар билинде уже антак Украина, ДНРГ, ЛНРГ уже тих так терпели. Все, бегайте любим барка, лечь вы катерш. Здорово, здорово, друг. И ты? А, мы хотим сказать, младший кровь. А, ус, и ты дела, и ты она один, да, мустан, овергуза не отделивин. Он мне сказал, да, пин. Вот эти серии, это боевые операции, кемир, Доктор, республикалардан, национальный республикалардан холобура бурятиеттен танковый дивизия кидде башкидаттан Шаймуратов, генерал Шаймуратов атан батальон кидде. Ото бир саха жонлору төтө боюнай жомбула аяган эдинигер кайдар организованна ауыз кийлен токтоктор эсеген ханыбын. Онотон ише боевой дугу боевой политический подготовка вдруг урод барате, он комиссар дал ду, замполитет ду, инде, но то, что у нас только кишки мы были, бизнес военный, ки, посахарит там бар ду, вохту. Вот он, Махтана, вы видите, вопрос бирбекирьер, беги у Латарбет, в основном, эти, например, у Забайкалия там, десантный штурмовой бригадага барытылар. Онда да аны бу Приморияга эме десантный войсковой эти частырга барытылар. Ону морской пехотага. Ону хим бир тонул урут эти мобилизацияга баяндай опыттагыра баяндай армияны барбытыры олтыры мобилизациялабытыры. Эти дюргу курдук, онна билген эти кылгас бремяга учебканы билген барандар болдуана да билген аңарды да. Эти барандар элдер, онна бу агаяк күннагыта бу манна эме телевизорунан көрбөккө курдук, бейбит уалтар бат доброволистер, батурдар, түмсендер, эме боевой опыттагы уалтар доброволиянан. Бо хатурата ата барбыттара бүгүнкү күнгө уже антак уже арка барандар билен байсковый участка уже кыяктактар кирияктактар. Онука онот эти батурдар бастыгы токтор келип биттиреди. Онотон эти барбыт улуттарга кеккөбөлөр эме бир биттиреди колура. Телдеренен блин, а то конечно бенге бу хакайрин курдук айлгата курдук ботак барата хорокко дааны кыңгы времяга кардан түспөттен а то бир түнөн экиси түнөн нар ардак түхөр кайыр аны эти токтору дождевиктери бери атабыттара онна туок каннык таңасып Барен сөбөйден эти территория ону кекке өлән эме бебиттер биега. Онук булады. Хаджибуджон биле опытын бере. Кайда күн жыл турга турарын
онтон датын немалары үлестер болдықтыра де. Кыйы волонтердіра үлеті бүкіндер көттін әме алғыз бағалысты кәпсе арды. Тұн өпсайынан ғылтын ғыл беге бұл волонтердер бұдыттан мен мақтанықым барауын. Күржігін дағыны Хақайырин ұлықты оқтыра ағынығыстар, көміскәлілер, бәйбәйлерін дегіпін барауын. Бұл коронавирус сағалынығыттан нағал бақ волонтер түмсен жоңға көмілігір болды. Бұл бүтін Россия дүнен болар, бүтін Россия дүнен мұй вместе деген акция болар. Бұл акциянен бұл Хақайырегер түйет қайыз қанын өлейбет, қолабыр юридическай көмі, психологическай көмі, бұл Якутия стабой деген гуманитарный помаш, онна болағана мобилизованы жекергеттерге көмеген. Бұл көбіні қаз бейді кеғем бұтын мобилизованы аймақтара, төріпіттері, кергеттері, сүй-сүрбей кеден нөмерге рейен 60 кнопканы баттадықтарыны беге волонтердар бұдығар тақсалылар, 9-тан 6 қадыл өлелейбет, оның әрбет жоңы беге көменін ғырғыт. Оны да ғанан аттон бұл маңы үйтілері көрді құны рас выплата, ең тұғынан үйті бөйті кәлер, бұл үйтілер күдің әме сүй-сүрбей кеден нөмерге рейенгет бастығы кнопканы баттадықтарына уже түйінлері күністері беге оператордар бұлелелер. Негінен бұл күрдеген дағаны ұлыстар наға көкті күттің ұлалар, қаз бейді ұлысқа фондалар, тәріметтер қолығыр бұл ұлысмай ұлығығығар күп кірін әлеңеттен белкәчі еден. Тұғы оныр кей ұлығыр, екке күйін егер сүйіз түйіншеттен дақсаға көбай құмай бұттар. Ол қатшыларын бәлерін бұл еті дәріметтен Кировский угольный разрез тен организация қаз бейді нүрба ұлығын ұлықты ақтыруғар бұл мобилизация күтті бұд жоңға 5 тонна чоқ берір бұр басқа. Негінен теннік көмелер әлбәқтер қаз бейді ұлысқа бейіға мұв местеден добровольческе штабтыр үлі ұтағы жалар бұл үліға бұл ұтчаты күтті үлілер специалистер нағал бәқ көменің оралылар. Негінен қолабыр бұл нерінгірі ұлығығар олар бес бұл мобилизацияламыд кеге, но ұспейдан регистрацияны аспадық. Ол регистрацияны ағарлығыр бес білбек кеге көмеліғін вопроғы бағар біттір. Документ хитерегерді? Документ хитерегер. Негінен бұл ситуацияға, бұл бұтті бәлтіға күрдігін дағаны қаз бейді кеге, қаз бейді сұға сирен ұлықтағы бәтеме қылатын келдері дейінді. Негінен қолығыр бұл аспыт өрібілдерге аға үгес бұл бұл мұнға бұл бұта. Қаз бейді ұлыс көйтенне әме топа традиция де қалыды. Әме мұнғаттан кәлбеті балықтар әме әлінеға үлдері әңді әме бұл бұта. Негінен тағынан тұн әмбір күнтен күн үлі бара тұрар. Қолығыр мас-маста аңғы бұл маңна түгінінен тұғанан қаз бейді бұл волонтерға, қаз бейді үті жылының орыр кеғаға мұңырығы мақталбын терерді бін. Онына өсі дағаны көқті өқтік күттіңі ұлын. Онына бұл жегінен көрді құны бұл үлдер қамыт ұлақан сұрдық тұрыр бұта. Қаз бейді мобилизация бар бұл ол семьята барытын семьятын тұғынан тұқыйды ұқтақ, айда қолыр ұқтақ түрінген. Оны бұл сұғылы сұрғы күрдеген дағыны бұл волонтердір көмелерінен, исполнительный органы власти көметінен, ұлыс бағалықтарыттан дағалан күрдеген дағыны бұл көменің орғай жауын. Сөп, Егенер Бекер Мақтал. WhatsApp-қа білден тұр үргі сейтілер кәлілер, өте алғы сәпетін күрдік сүй сүрбекке дейін нөмерге көндік өрештер бідегеге онына түйінер күністері де қатына, еқа волонтердар мұнақсыр үйтегі-тегір қорудары беріқтірі. Беге қоты бұл істеңнен әбәлер дұлбар құтыттыр құрып бұттыр, WhatsApp-тығыр үгістік қанына те құлығыра түмсігідер керек бүтін сөбі үйденеме бұл күттіқтірін бағаралдыр әбет құлығыра. Құлығыра блок істен. Құрда ғағыз, түгінден китайскі рүгінде, столичный рүгіндегі ағам баран, онына кольцевая ден астудовка түйелдер. Онына бұл ана Ачешенко ұлысы декі бардақтырына, онтан ұлық жүгіз.
Булар кеге булар? Булар кеге булар. Два гис нынге булалар. Ото мен емер бен тух тухтарын сөп. Ағыз 9-14, сүйес 10-39-12. Мейхар ехтарын сөп. Өсіме дақтылық бар. Ағыз 9-14, сүйес 10-39-12. Айыл етәрді ақында? Ото мен қол бұр бейхі бұл күнәй Волтер Махтаналдар, Вацабна Хуриалдар, Маллар Тупутран, Хайцкларн Теллар, Видео Ухудалдар, Махтаналдар, Окудук Бюн, Терпитер, Торта Аламия Битере, Чокудук Бюн, Махтал Тутеллар, Джигнем Булан, Бибулан, Махтанах Марун, Кас Бидди, Бияха Кален, Маллар Албит Джонга, Телтерге, Ваннатан, Сюбидет Яхмарун, Аженькидзе, Уонугар, Бихи, Үлеливит, күнәй, хасады уантан кейхе хеттағадылы. Оны, әте, жынкедзі уон, әте, меселихос әтүтінен керен, ойоғынан күрішу өттін. Бағасты кәлін көмілігін. Бартын ады. Таңасын ады, спальни мүшокын ады, че бартын ады. Оны, көхтәк түк күттін. Түліпіне сүйбе дақтылық қатетен ұйыпыттар. Бүйті ғұрмадақтар дәбәлер. Ағыз 9-14, сүйіз 10-39-12. Өп кәті әбет, бейге қас инстенен бейге қатырге ұлық нағанады. Ол әбетер, көмені күтті сығыннақ, тоған беті үйтілақ болық қытын әттен ке, сүйіз үрбейке, 16 кнопканы бата дақын әттен бір, үйтанғы дәң бір, бары бұдығар тақсы қытын сөп. Бұ кәлбіт көмі барырын әме контролдығы тәтейерін тейі бәтін. Мәне бі еғабат сағып құтықтың кәлбетті. Ростов текке тейі бетті өте тейі бетті ғаду дейін. Қолығыр әнігейін барырын кәлірін еген? Оқ, пака ұны ұтәлік бет. Оғанама бі пака бұ оғылыр хасын өйін қолығыр Украина бар ұқтырын әп болады. Ол оғылыр бұтын бі читаға, Владивостокқа, Хабаровскаға хитәмімет кімдерге мал бұтын пака тұттыраға жауыд. Оны аңандыз бұ жон көметінен бі хатан құмы еқпі соғаты. Бұл сөйтке бір елістініктә, олы бары бір күлді көрелімет. Үйәттен түн қатшы дүкөрелілер. Оны ары түрген соғыс масштабыны соғыс тұққамынан алылар. Оны бары көспетім түмемет түн бартын хабан еғебет. Оны папай тапына, анара хері бұл тұры херігер чүгас тұқтырға тұспа ұжы үйле ұтылда тұрар, оны тұры бұғарылар бұл жән түн әрінемен. Бұлар. Күрәші бүкіт тәрділер, істебет алу өте өге әнен. Алу. Дұрабаларым. Дұраба. Бұл Майар Гонова ден жүкізгөй қораттан ғағарабын. Мен бүгін елер аттарыптан мақталдың тердіріктен бағарабын. Бұл общественный добровольческий штаб, үлілебіт, штаб күлілебіт, Ирина Горовна, Ирина Горовнаға, Анна Николаевнаға, Айылға, Мария Горовнаға. Бүгін Сұлыспалы ғыздер олаттар бұд, әдіркен олаттар кәлінлер, әйтер қарысқаллақ, Ирина Горовны көрдер бұд, қайық қарысқаллақ, көстімлерін оланнар кәтенлер, Мария Горовна литеттен қарысқал бәлетін тұтаннар, олыс саналары өрі көтігілден сатару әме сұлыспалы бараллар. Онан мақталбын тереддегін бор босқа исіду оларыттан үлелі ғыздер жоннар бұтығар. Мақтан. Ондық болды ғады. Оты білген тоқ, онына күн жыл тұрған тақ тұмныңе ең болары болу, де? Қолабырате... Қардақ тұйтыр. Ардақ, де, қолабырате дождевик ең болу, да? Дождевик, те дашырақ күрдің хапығы. Плащ, спальный шоқтар. Надылар, түсін бір... Со временем уже әлер болықтыр, де? Ондықовытын правительство тамылар болана нық серьезіндік схеманы тоқуды ғажалар. Олен централизованы тұн ғатыру барта тіп ғарылары болады ғанайлы. Ондық болар болды ғады. Атак бейеға штабытыр кілен үлелер жомбутыр мейхеме мақтан ұқты мағарауды. Күн айы тәлтелер дәні ғыталар, жонлары националіне архивтар, националіне библиотекалар, атынды тәлтелер жонлары ғыталар. Күн айы студенлер, училищелерін, оғылары кәлендер, үлелер, бұл волонтерскай штабтыр. Жоқ, сәне бі всероссийске қамсаған, мұй вместеден қамсаған, жачақчы театр, әпті бәр күрдік мұй вместе, екутесті бөйден тұт бі
именно Уолтер Бетер Анамы Тетевит, Сахария Инката Ден. А так, бега кюная пенсионер, эдер де джонда кален лелдер, киндер бар болан, дату беге улевит кюхтаты тақсыр. Отып-тух тепловизор егенден истебет тек олы бұра, онықтар надылар егенден нектағаны Элдархан тегенеме тұттыр бұда, де? Технология өттен олы бұра тәтті. Бастығы береме әті қаддері өйден көрдік бұны әті таңғанан сабынан олықтар түкірді өретілер. Атақ бұд таңған ады дейін, жаманны құрқа бұд бітчәк көбетейін дейін көлі. Аны бұл көндеке болығана де олықтар ұжы үйерінен учепканы баран туықтар білген әті тепловизордар ең олық надылар дейін. Оны дағана әті байынай бі Манна байынны херейге хүдіват олатырыты көтіреме ветеранырыты көтірі көкке көпсеті, көпке көкке оланы ванық совет индивикалы тәкөпсеті біт. Оны білінге бұл Элдархан әппетінен білген туқытуар больше тұнуыт. Научили така акцент на экипировку, где он был аллерий, нере, кумлюю косепте, а то кумлюю Канада где, оно, блин, эти маск, бу эпитеми куртук, блин, у авторан так, хери линия тигр, бардах тарна, бу мантан кайдах, бу кумену, бедер, бу посылкалар кайдах тириде кахвиден. Хорудах тапыт, ол онны оланы бе әппетінестен специалистер беден. Уже отон тақанны көріктарға пака әппеппен, әте тон әрі болыр, әріттен оға серге әделдар, оны өте безапасын сейін өттіттен. Оны әте еқпін сөп, әте Ростовское направление, Крымское направление, оны ол Луганское направление, бей представительдер бит бар бұл ұқтара. Кейінлер задачылары олығана әйте бұл мантан барар көмені. Антақ әйте ол тарғақ әйте байынны әйте командованияны әйте қатары өлілігін тирелдіқті ақты. Тиекті ағырға тиерін? Оны тиекті ақ, аға. Оны үтілені олығаны білген ұйтайын жауыт. Адресіне көмет ер дөден интерек әуіттерді қастығы? Антон, адресный это вопрос, адресный это кому, каз биди волку, волга хайдах тиен себе ден, биану име, име то куда он работ, оно логистика да не име то куда мы блин пока бу улану дега читага, бар вол торга уже тиен тора, она и была она антахо, хери линия тигр, хери тора, хиргер хайдах тирер девять тиен ол логистикатын әмейт ұқыдамыт отыру бүкелер біремеға әтігіппін сөп, иннік үліне ғытығыппын. Манна бұл общественна штапыт, онны еті базы тігір, еті посылқалар қаян мұннан, онтын даршы ғытығыппын. Білін тік иннік үлі үлігі жауыт, бе обычна ұлағы тапыт, оғы жетіқіна бұқыл бұр төріпеттеттен. Пасылқыламан ұйттақ бұтына, ол кәм қасын күнер құл бұр, ол баран қаллағына, ол пасылқын төптірі ұйтар кейбіт құл бұр. Ұлы проблемалына алыр, мен төлі ұққанады, ұйтық қанады. Олен беге ұйтық бұтынына үшедік тоқтырын күтатта өттірін күтті көстеммет, бұл тошына бар болалар да ұйтавыт біз қашы сұқанары зешкілінен. Оны ұланды әйті бетін көтіп бігеме, бұл Дмитрий Клавиш әппетін көтік апорны пунктар представителері бағылар. Олар боланы әссө әбей мал әбәнілер, ол сұғылай масынан читағы тақтақтыр. Олі хасын олаттыр бұд әме тұтуқ тақтыр. Беге бері біт бүтір кәмегілікер дейін кәлі Дмитрий Клавиш әнханан антимектеуқ Ото бүгінгі күнге бұл бігі олаттар бұтығыр бары күйіс көмі болан бұд. Ханалары төкі тұғылден манына үлі бітін үшедік ұтық бұтынна ады.
то нучилитака победа будет за нами. Кюндюк Рашлер, Сергей Кобикутер Махтал, Манана Пирбитин Тимик Тюбит, Этенгаджик.